Tuizan caan khalah caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Tuizan ih Pathian thucah kan ngaikhawm ding ka duhmi cu tisa duhnak ih a khatmi zumtu cu ti thupi hmangin, tisa duhnak ih a khatmi zumtu cu ti thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding. Cathiang ka rak siar ta pei. Efesa bung 5 cang 18nak te kha ka rak siar ding. Efesa bung 5 cang 18. Cule sabit zu ri hlah uh. Ziangahtile cumi cun poisak lonak ah mi a hruai, thlarau in khat sawn uh. Sabit zu ri hlah uh, ziangahtile cumi cun poisak lonak ah mi a hruai, thlarau in khat sawn uh. Galati bung 5 cang 16. Hihi ka sim a si, thlarau ah feh uh, cule tisa cak hiarnak cu nan tuah suak hrimhrim lo ding. Ziangah cutiin ka ti tile, tisa duhnak cun thlarau duhnak a dokalh ih, thlarau duhnak in tisa duhnak a dokalh. Annih cu pakhat le pakhat an dokalh aw. Curuangah nannih cun nan tuah duhmi thil pawl nan tuah lo. Asinain thlarau ih hruaimi nan si ahcun daan hnuai ah nan um lo. A thu thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa, Saam cangantu in na thu cu ka ke hrangah mei-inn, ka lamzin hrangah tleunak a si, tiah a rak ti vekin, na thu tel lo cun kan lamzin hi a thim ih, na thu kan nunnak ih a thlen lawnglawng ah kan lamzin thim khal a eng ih, fehnak ding diktak kan thei ih, tlukrilh bahnak ding lak khalin kan him ih, siatsuah awknak lak khalin kan nun a him theinak cu na thu lawnglawng a si. Thlarau in tuisun caan ah in zirh thar leh sal aw, kan hngakhlap Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Apostol Paul hin a rak sim uar zetmi cu zumtu nunnak ah tisanak le thlarau, tisa le thlarau timi hi Apostol Paul hin a rak sim uar zet. Ziang ruangah ha a rak sim uar ti a si len, tisa timi cu ziang a si ti len, kan suahkeh Adam ihsi kan roco, sual ziaza, kan nun ih Pathian mizia thawi a kalh awmi, a rem aw thei lomi kan nun ih ummi sual mizia relnak ah tisa ti hi hman a rak si ih, a tlangpi in a caan caan ah Baibal in taksa tla hi a run sawh caan um hmansehla, a tam sawn cu taksa si loin kan sunglam ih um Adam hnen ihsi kan roco, sual ziaza, sual mizia, kan nun ih Pathian ziaza dokalhtu kha, ṭongdang kan sim len nunphung hlun kha a rel duhmi si. Thlarau Thianghlim, tisa le thlarau a timi cu, thlarau a timi cu kan pianthar cin, hrinthar kan sinak cin lawng ih kan ngahmi, vanlam in a rami Thlarau Thianghlim a si lo len nunthar kan neihmi a si. Cumi cu kanmah hin kan pianthar hnu khalah a um tlang ringringmi an si. Kan pianthar ih ruangah kanmah ih rak ummi nunphung hlun hi a hlo viarviar cuang lo ih, hlo ih hnekin Pathian fa kan si hnuah hin cucun nasa tak ih kan nun tibuai, hnaihnok, kan Khristian nun ke karcak thei lo ding ih tibuai ringring hi Pathian sunlawinak kanmah ih lang thei lo ding ih, sorry, tibuai ringring hi in tumtahmi a si. Cumi cu ral ṭihnung tuk, zumtu nunnak ih Pathian sunlawinak lang thei lo ding ih dawnkhamtu le hnaihnoktu a si ruangah Paul in tisa hi a duh um lo zia le a ṭihnun zia hi nasa takin Baibal ah hmun tintian ah in rak sim. Cutikah Efesa kan siarmi ah khan ziang kan hmu ti len, hihi, sabit zu ri hlah uh. Sabit zu ri hlah uh, ziangahtile cumi cun poisak lonak ah mi a hruai, thlarau in khat sawn uh, tiah Paul in a ti. Hitawkah thlarau ih khat timi le sabit zu ri timi kha Paul in a run khaikhin. Ṭongdang kan sim len, thlarau ih kan khah lo cun zumtu cu tisa in kan khat ṭheu. Zumtu mi piangthar pakhat tisa ih kan nun a khah tikah ziang vekin ha kan nun hi um ṭheu timi te hi tuihsun ah hin rel kan tummi a si. Thlarau in khat sawn uh a ti nain, thlarau ih khat lo ih tisa ih kan khah sawn tikah kan nun hi ziangtin a um? Paul in hitawk Efesa bung 5 cang 18nak ih rak simmi hi thlarau ih a khatmi ih khatlam ral, a ralsan cu sabit zuri pa, zuri pa, poisat nei lo pa kha thlarau ih khatmi ih khatlam ral umdan thawn a run khaikhin ih, cu rualrual in zuri cu zu power in, zu tha in a control ih a ngaihtuah, a khuaruahnak khal a control vekin thlarau ih khatmi cu Thlarau Thianghlim in an nun a control zia khal kha hi cang hin, Bible cang hin in sim cih, thil pahnih in sim a si cu. Pakhatnak ah thlarau ih khat timi thlarau tampi neih si loin, thlarau tampi neih bet a si lo. Kan pianthar tikih Thlarau Thianghlim kan comi hi pakhat a si, kumkhua daih a si. Thlarau Thianghlim cu tampi um thei lo. Sinain thlarau ih khat timi cu thlarau tampi neih bet lam si loin, amah Thlarau Thianghlim in kan nun, kan khuaruahnak in uk bet deuhdeuh tam sinsin kan nun in neihnak lam kha a rel duhmi a si. Cutikah zumtu thlarau ih kan khat lo tikah cun ziangin kan khat? Tisa duhnak in. Cutivek ih zumtu tisa duhnak ih kan khah tikah ziangvek ha kan nun ah hin um in lang ṭheu timi kha vun sim ta ka duh. Hitawk ih khat timi ṭongfang hi ka lo sim, thlarau in khat sawn uh, tiah Paul in a ti. Culen poisak lonak, sabit zu ri hlah uh, ziangahtile cumi ahcun poisak lonak ah mi a hruai. Hitawk ih poisak lonak a timi te hi a Greek ṭong lamah cun asotia ti a si. Asotia timi cu ziang kha poisat nei lo, a hlei a luat ih nung, duhdui tal, control tu um lo ih tal polok, duh dan dan ih khuasa, mawi le mawi lo khal ruat thei lo, supawknak khal nei riai lo, a luarkai ih nung, a mawi hmang khal ruat ban lo, tiin kan ṭong cun leh a theih. Cuvek phunphun cu si. Cumi cu tisa ih kan khah tikah cun zuri thaw hin bangawknak zawn kan nei. Zuri pa zu ih a control ih zu in a khuaruahnak, a thinlung a control tikah ziangtin ha um, hitawk lala in sim kha poisak lonak ah mi a hruai ti kha. Zuri rengreng khi zoh uhla, a ri lomi nuncan mawite khal zu an hung rit cun poisak an nei nawn lo. An umdan, an taldan ah cuvekin zumtu mi piangthar kan si hin, thlarau ih duhnak ih hruaimi si lo ih tisa ih kan vung khah ve te hin mak ngaingai cu mi piangthar pakhat tisa ih a khah tikah cun a nun hi, himi a piangthar lo maw si ding aw, hi vek lawmmam ti tiang deuh thaw ih thlen a theihmi a si. Ṭihnung ngaingai tisa ih a khatmi zumtu nun hi piangthar lo thawi thleidan theih lo zikzuak zo hman hin a um theih. Asinain cumi cu Pathian in tumtahmi a si lo lawlaw ka vun sim ta ding. Hrekkhat in, rundam ka si, ka nun ah Khrih sunlawinak lang lo khal sehla Pathian fa ka si hnuhnun ti tla hi kan lungawi tawknak hrawng fang tla si men thei. Cucu Baibal in tumtahmi si lo lawlaw ti hi, zumtu nunnak hrang in tumtahmi si lo lawlaw ti hi kan theih ding ka duh. A san cu khuitawk khualak ka va vahnak hmanah i thei dah lo tu in ka hmin an thei lo ding, ka hmel khal an thei dah lo ding. Asinain zo vek khal in voikhat in hmuhnak ihsin hi cu mipa si ti in thei hngal. Nunau khal a tlangpi thu in ka theih dah lomi minung a si khalen a ṭong ka theih thiam lomi nu a va si hmanah, ka mi nelmi a si lo hmanah, hi cu nunau a si ti hi ka thei mai. Leilung tlunah ten umza le poi zetmi cu tu lai ah hihi te nunau mi mipa ha si ti hmuh ih theih thiam theih lo awlok songza minung an um ṭheu hi si. Cuvek cu si tisa mi pawl, tisa ih duhnak ih piangthar, tisa duhnak ih a khatmi, thlarau ih khat lo ih tisa duhnak ih a khatmi zumtu pawl cu min in hmuh tik khalah himi a piangthar ngaingai kei maw, amah cun ka thar a ti nain ti ringring ah piangthar taktak si hnu khalah suah theih. Cumi cun Pathian hmin a seter ih mah mi piangthar khal hi mi hmuhnak ah thlarau lamah niamnak a si. Ziang ruangah ti len ka ti zo vekin mipa cu khuitawk ka thlen hmanah mi voikhat in hmuh ve tein mipa hoko ka si ti rel rero ṭul lo, mipa ka sinak lang ding kha si. Nunau na si cun nunau na sinak kha mi theih vuahvo mai ding, na khualak vak rak hmuh hmanin a khi cu nunau si ti, cucu ningzah ding a si maw? Si hlah, lungawi um lam pante, ziangahtile kan sinak si. Cuvekin piangthar tisa mi, tisa duhnak ih a khatmi pawl cu piangthar le thar lo an sinak hman hi lang thei lo khawp ih an um tikah an hrangah zahthlak Pathian thinnatertu a si. Na fate mi in an hmuh tikah mipa maw nunau ha ti, nauhak aa le si nawn lo, kumpi tling zo hnu khal suh cop rero a ṭulmi a si ahcun, nu le pa ih hrangah thin a nuam lo nasa ding. U le nau le nu, cuvekin zumtu tisa in maw na khah, thlarau in ha ka khah. Asilole thlarau in maw na nun lo hruai, a lo control tisa in ti hi kan ruat aw nasa ding ka duh. Cuti vek ih thlarau ih khat lo ih tisa ih kan khah tikah kan nun ah ziang a thleng? Bible sim kha poisat lonak asilole ningcang lo ih khuasatnak nun hi phungphai thlu lo ih nun a theih. Ka ti zo kha, tisa mi, tisanak ih a khatmi zumtu hi poisat lo vivonak, piangthar lo ih thammi khal tham poi ti lonak, piangthar lo ih timi khal ti poi ti lonak ah mi a hruai vivo ih, cumi cu zumtu nun siatsuahtu ral ṭihnung bik a si. Ka rel mawi a si lo maw? Kan fanu, kan fapa zu an in ih zu an rit tikah nu le pa kan thin a heng tuk, a lim in kan lim nauhnau. Kan mawh lo, huat ding a si reng, fate zu in tete cu duh ding hun um lo ah a si nain kanmah riangri kha tisa in kan khat thei a si. Zu in riai si loin tisa duhnak khat ek ek nu le pa nun ah zuri pa ih sungah thil dang a tlem nawn lo. Amai khuaruahnak le duhnak le poisat lonak lawnglawng vekin tisa ih khatmi zumtu sungah an khawm awk ih Pathian thu an ngai rero khalen an ngaimi Pathian thu in an sungah sullam a nei thei lo. An ṭong suahmi cu Pathian thu in hiti na ti, hi vek hi Pathian thu na duh lo, nun thianghlim te ih nun ding ti sehla tisa mi cun, leilung tlunah mi famkim um cuang kan si lo, a simtu kha an famkim cuang lo tiin duhdun Pathian thu ngaimi kha ziang ih siar lonak ah an hmang ih, leilung tlunah mi famkim kan um cuang a sawm ti pungsan hin Pathian in a thu nunpi ding in ti lai ah ka paih lo, keimah ka thu, ka duhdan in ka nung ding, zohman ka tlunah thu an nei lo ti hi tisa ih a khatmi zumtu ih nundan a si ih a va ṭihnung em, puarthau nun, hngal nun, poisak lo nun a si. Cuvek cu, cumi cu si tisa mi zumtu pawl ih nunnak ih lang ṭheu. Ṭih a va nung em. Zuri pa na kiang ih um tam ahcun nang a ri lo pa cun a ṭong tam, a hngal, a puarthau, poisak lo, nei lo ih a khuasat tikah na mit a kem, ka mit kem ti aw. Cuvekin Pathian mithmuh ah hin tisa mi zumtu hi mitkem za kan si. Khawm aw rero Pathian thu ngai khalen mai duhnak cin lawng lak duh. Zo si maw ka huat zawng Pathian thu in a run khen ngah ruang ih rak diriam sutso, mai nun ih seng luh tum dah lo. Mai nun run khawng deuhtu a um si len, a thusimtu riangri hua a si lo len, zokhal Pathian thu vekin kan nung thei ngai cuang lo ti sukso ringring ih sual tuah poi tinak nei lo. Pathian in ka nun ah i zirh duh, himi hi ka ṭhin a ṭul ti um dah lo. Cuvek pawl cu tisa ih a khatmi zumtu nun ah poisat lonak. Kohhran hruaitu si rero cingin camping crusade ah mihlo vei zet, zutama cu vei zet. Asinain ei in hawlnak ding cin a hung thlen ahcun, khai zutama ka vei em em mi thawn ei in hawl dan poi bang a rep thluh thotho. Mai miatnak ding cin a hung thlen ahcun, thlarau hlo e ti ka vei em em mi pa nu thawn ti dan bang rep thluh thotho. Khawvel mi si ṭal, khawvel ti dan thlun poi tinak pakhat hman nei cuang lo. Curuangah cun si kan nun hin kan fate le kan kiangkap hi a neh thei ṭheu lo. Curuangah tisa mi, tisanak ih a khatmi zumtu nun ahcun poisat lonak a um. A pahnihnak ah tisa ih a khatmi zumtu nunnak ahcun puarthaunak, zuri rengreng a tlangpi thu in an tangdor dah lo, mi tangdorte hman an puarthau. Cuvekin tisanak ih kan khah tikah Pathian hmaiah, minung hmai khalah puarthaunak. Pathian hmaiah kei ka puarthau lo kan ti ven thei. Pathian hmai puarthau cu zo saw? Pathian thu in himi a duh lo, Bible in a duh lo, zumtu ih nunnak ah hivek hi Pathian thu in a duh lo ti khalen, na? Keimah ka thu, ka thlah lo dingmi cu ka thlah cuang zik lo, ka ti dingmi cu ka ti thotho ding. Pathian thu in nun thianghlim te ih nun a duh ho khaw vun ti sehla? Zohman thianghlim thei thei kan um cuang lo. Rawngbawltu le pastor pawl khal an piangthar, an thianghlim cuang lo. Ziang saw? Ti sukso ringring men. Pathian thu in a duh lo ti khalen a simtu ih controlnak ruang ih thuhnuai ih barh lut aw ding vek ih ruat aw ih puarthaunak thinlung nei ih Pathian thu na duh lo a ti khal ih, keimah ka thu, ka tlunah zo in thu a nei, ka ti dingmi cu ka ti thotho ding, ti pungsan ih nunnak hi tisa mi lenglam dan ah sual pipa va tuah vekin lang lo khal sunglam nun ih tisanak hi mi a ei tikah puarthaunak, hngalnak, rawngbawlnak hmun khalah, kohhran sungah, innsungsang khalah puarthaunak nun hi ṭihnung bikmi nun a si. Ṭihnung bikmi nun a si. Tangdornak um thei lo. Pathian lak khalah, minung lak khalah tangdornak a um thei lomi nun hi tisa ih a khatmi zumtu nun a si. Ziangtik lai khal ih mah lam thiam co aw ringring, mi thiam lo co ringring, mai thiam lonak thiam tak ih ka mawh ngai si ti vun rel khal le, vun rel rual rual in a zo si maw, mawi tak ih vun kheuh ngah, mawi tak ih vun sawh phah thotho ih tangdor zet vek ih rel awk thiamnak khal hi tisa ih a khatmi zumtu nun thotho a si ti hi tuihsun caan ah rel ka duh. Cuvek nun cu a va ten um in ṭih a va nung lawmam em ti uh law. A pathumnak ah tisa ih a khatmi zumtu cu an ka an control thei lo. Zuri rengreng khi zoh uh la, a tlangpi thu in an ka an control thei lo. An fim hring ih an ṭong lo dingmi an ṭong. An fim hring ih an ka ih suak lo dingmi porhawknak, hngalnak, mi setenak, mi nautatnak, ṭong borhhlawh suahter poi tinak an nei lo. Cuvekin zumtu tisa mi khal ṭongkam a thlahdahmi an si. James sungah ziang a ti? Mi in sakhuanak hi Pathian ngaihsak zet vekin um khal sehla, a lei a thunun thei lotu cu thuphan a si ti kha Baibal ah kan hmu. Curuah Khristian nun kan timi hi lam le hallelujah kher lam hi si lo. A lam lam tengteng le hallelujah kher hi a rak si lo nasa. Cucu a sual hran cu si lo nain ziang parah a rak ṭhum aw ti len, ka lei hi ziang tlukin ka khawi ngam, ka lei hi ziang tlukin Pathian thu in i thunun thei timi parah hin a lang nasa a si. Curuangah James bung 3 na rak siar a si le na hmuh dingmi cu, ka hmuhmi cu lei thlarau mi tahnak fung khal ih thil poimawh zet pakhat cu kan lei kan controlnak parah hin a si ti hi a fiang. Tisa mi cun, tisanak ih a khatmi zumtu kan si ahcun kan lei kan hman dan hi mi damnak um dah lo, midang hrang ih thinkheinak, mi thin na tertu, kuttum ih va thong si lo ih mi thin na kuah ko ding ih ṭong mei nei, ṭong erhset, ziangtik lai caan khal ih mi sirsiaunak, mi setenak ṭong suak deuh ringring ti vek, sermon phah khal ih Pathian thu ralṭha tak ih sim lawlaw kha cu thuhran, cu si lo ih mai huatmi talh phah deuh ringring, khit phah deuh ringring ti vek, pulpit tla hi pulpit ih thlen ih piang hin thlarau mi sinak si lo. Pulpit ih si tisa mi, tisanak ih khatmi rawngbawltu pastor khal tisanak ih khat ih pulpit ih kan din hi khitawk ih member tonak ih dungta bik ih a totu zuri ih sing rero pa ai in pulpit ih tisanak ih a khat ih a dingtu rawngbawltu hi ṭih kan nung sawn. Ziangahtile kan lei hriam in mi hi a tina. Pathian thutak ralṭha tak ih thlarau hruainak ih kan sim ruang ih Pathian thu ih a zai ngah cu thuhran in va um sehla. Cuti si lo ih keimah ih mi huatmi le kan mi diriam dan zawng ih mi ṭhuat sutsonak hmun ih ka vun hmang timi cu khitawk ih dungta bik ih hmailam hman ih to ngam lo, zurit ruang ih daite biakinn sung ih rak to khiau khi pa ai in pulpit ih tisa mi rawngbawltu hi ṭih kan nung sawn a si. Curuangah a si, Paul in sabit zuri hlah uh, cunah cun poisak lonak ah mi a hruai. Khatawk ih sabit zuri le tisanak ih kan khah cun sabit zuri pa thaw hin kan rak bang aw rero si, kan nungdan hi tuk a rak sum tuk tinak si. Ṭongkam ralrinnak, thlarau mi kan timi hi thlacam reirei, hallelujah ban hawi reirei ti lam tengteng khi rak si kher lo. Thlarau mi rengreng in an nungdan lawng si lo, an lei khal hi Thiang Thlarau ih control theimi an si. Himi va poimawh em. Tisanak ih a khatmi zumtu cu a palitnak le netabiknak ah ziang vekin han um. Thununawknak, mah le mah thununawk, control, self control an nei lo. Zuri rengreng cu ka ti kha out of control ah an um ringring. An sia le ṭha theihnak, an khuaruahnak kha zu in a control thluh tikah an thinlung fim zet an hmang thei nawn lo ih control awk theinak an nei nawn lo. Cuvekin mi piangthar si zahra khal nungna. Tisanak hi kan khah cun kan nun hi control awk theinak a um nawn lo ih, control, out of control ih kan um hnunhnun, motor khal a steering control tu pan ṭha te a control thei sung cu a fehnak ding dik takah a feh. Asinain out of control ih um ih a steering a silip ih control a ngah nawn lo cun ziang a thleng, ṭihnung tuk cang a ṭaih lo le thlangah a ril ding. Cuvekin tisanak hi kan vun khah tikah kan nun hi control awknak um thei nawn lo. Control awknak um thei nawn lo mi zumtu nun cu ziang a thleng, tluksiat bembemnak, mi hmuh tiang khal ih mualpho tak ih tluksiatnak ah kan thlengter riai. Mi hmuh tiang khal ih mualpho tak ih tluksiatnak ih kan vung thleng timi hi a ngaingai cun kan sunglamah tisanak in rei tuk in rak ei zo. Out of controlnak hmunah Thlarau Thianghlim le Pathian thu ih controlnak lengah in ret zo. Thu cu kan ngai, online sermon kan ngai, Bible kan siar, kan khawm kan ti rero nain kan ngaimi Pathian thu in kan nun control loin kan pianphung hlun in mizia in in control thotho tikah kan Pathian thu ngaimi le theihmi cu lengah a um dai, kan sungin control tu kha a dang thotho. Cutluk ih zumtu ih nun hrangah ṭihnungmi nun a um lo. Curuangah tisanak ih a khatmi zumtu si hi ṭih a va nung lawmmam em. Curuangah Paul in ziangti Galati sungah hihi si ka sim duhmi cu hi a si. Thlarau hruainak in nung uh, ziangahtile tisa le thlarau cu an dokal aw a si. Thlarau hruainak ih ummi pawl hrangah dan hnuai ah an um nawn lo a si, a ti. Curuangah zumtu mi piangthar kan si cun Pathian ih in duhsakmi cu tisanak ih khat lo ih thlarau ih khat, thlarau hruainak ih nung ding hi Pathian ih in duhsakmi a si. Tisa ih kan khah tikah pakhatnak ah poisat lonak, ningcang lo ih khuasatnak a thlen. Pahnihnak ah puarthaunak, hngalnak, Pathian thu theihmi khal e an sim men, zokhal nunpi thei cuang lo, kei kha ka nunpi thei cuang lo ti pungsan ih Pathian thu theihmi khal duhdui ti men. Bible in nun thianghlim tein nung uh. Mai duh cin lawng ih thianghlim, mai huatnak cin tiang lawng huat men, mai duhnak ding cinte cu vun kai, ahi cun ziang so poinak, thlarau hnaṭuan kha dawn cuang lo ti. Mi par ih sual hmuah hmu tum em em, mai sualnak hmuah hmuh thei lonak hi tisa ih a khatmi zumtu nunah ṭihnung tukmi si. Pathumnak ah cun ṭongkam thlahdahnak, lei control thei lo, duhdui puarthaunak ṭong, mi thinnatnak ṭong, Thiang Thlarau riah sek lo ih ṭongnak ti vek tla hi puarthaunak ṭong hi tisa ih khatmi zumtu nunah a um duh zet. A palinak, thununawknak, self control um thei nawn lo, out of control ah a thleng ih cutikah cun zumtu nun cu a slip vivo mi nunah a cang. Curuangah thlarau ih hruainak ih nung lo ih tisanak ih a khatmi zumtu nun hi a ṭih in kan ṭih kei uh. Pathian khal in hi nun hi zumtu hrangah in ṭihsak tuk. Hell ram ih thlennak nun si lo hmansehla, damlai hell ram vek rori kan nun tibuaitu a si. Kan thih hell ram thlennak cu si lo hmansehla, damlai hell ram nun a si tikah ṭihnung tuk summi nun a si. Curuangah Thlarau Thianghlim in nehsak aw, ka nunnak hi tisanak hi keimah te ka neh thei lo, i hlonsak awla, i nehsak awla, na thil ti theinak in ka nun hi i control sak aw ti hi nitin zumtu Pathian kan pawlnak hla si hram seh. Kan zate hrang Pathian a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta pei. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak le ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim hruainak, zirhnak, hnangam peknak duh um zet cu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.